Sí, los gatos pueden ver cosas que los humanos no, gracias a sus habilidades visuales y sensoriales. Visión nocturna. Ven en condiciones de poca luz, ya que sus pupilas se dilatan para dejar entrar más la luz. Visión periférica. Tienen un campo de visión más amplio que los humanos, lo que les permite detectar movimientos sutiles. Visión cromática. Ven principalmente en tonos azules y verdes y tienen una visión del color limitada. Visión en la oscuridad. Pueden ver con una sexta parte de la luz que necesitan los humanos. Los oídos. Tienen un mejor oído que los humanos. La nariz también les sirve demasiado.